día de hoy vamos a abrir esta caja que me llegó de la Deep Web, que solo me costó $1. Me pregunto qué tendrá dentro. Como saben, vamos a estar regalando todo lo que nos salga en esta caja, sea peligroso o no. Y lo único que necesitas para participar es estar suscrito, activar la campanita y ver todos mis videos. Y llegó el momento de abrir la caja. Vamos a ver. Un USB. Vamos a ver qué tiene adentro. Ya tenemos la computadora y tenemos este USB ya conectado y nos aparece no entrar. Vamos a entrar. Veamos el USB y nos dice, ¿te lo advertí? Vamos a abrir el archivo. Es un gato haciendo popó. ¿Qué quiere decir esto? ¿Por qué? ¿Será que el color del gato quiere decir algo? Ay, no.